Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦ ҫур хулана ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерет. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта унти оборудовани туллин ӗҫлей-ха. Йывӑрлӑхсем тата саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук-и? Ҫакна пӗлме Ростехнадзор тӗрӗслеве тухрӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫывхарсан вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗн тата коммуналлӑ хуҫалӑхӗн тытӑмӗсенчи организацисенче Ростехнадзор ҫакӑн пек тӗрӗслевсем час-часах ирттерет. Ӑна ӑнсӑртран авариллӗ лару-тӑрӑва лекмелле ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Чи малтанах тӗрӗслев иккӗмӗш ТЭЦри тӗп щитӗнче иртрӗ. Кунта талӑк тӑрӑшшӗпех постра станци инженерӗ дежурствӑра тӑрать. Унӑн предприятире сиксе тухакан ыйтусене кӗске вӑхӑт хушшинче пурнӑҫламалла. Иккӗмӗш ТЭЦри оборудовани мӗнле ӗҫленине инженер тӗрӗслет. Тӗслӗхрен, частота, электричество токӗнче миҫе вольт тата ку е вӑл хатӗр мӗнле хӑватпа ӗҫлени манометрсем ҫинче паллӑ. Малаллахи тӗрӗслев хурансем ӗҫлекен вырӑнта иртрӗ. Хурансене атмосфера пусӑмӗнчен те пысӑкрах пӑс кирлӗ. Вӑл пӑрӑхсенчен килекен шывран пулать. Пӑсӗ вара мазут ҫуннӑ чухнехи ӑшӑран пулать. Малалла шыв пӑсӗ пусӑмпа турбинӑна кӗрсе ӑна ҫаврӑнма пулӑшать. Ҫакӑнтан ӗнтӗ ҫуртсене ӑшӑ каять. Сывлӑш температури пысӑк тата шавлӑ пулнӑран хурансен турбина цехӗнче вара чылай вӑхӑт тӑма йывӑр. Ҫавӑнпа кунти оборудованисене тӗрӗслеме инженерсем хушшинче ятарлӑ график йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех тӗрӗслев машинистсем ларакан щитра иртрӗ. Кукринте котелсем лараҫҫӗ, ман вӑн турбина лежать ӗнтӗ. Ку пар парать пире, эпир уже ӑшӑ та паратпӑр, электроэнерги те тӑватпӑр. Ну и хулана та ӑшӑ паратпӑр. Ростехнадзорӑн Атӑлҫи округӗнчи тӗп инспекторӗ Андрей Жданов каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦра тӗрӗслев ӗҫӗ ирттернӗ чухне чӑрмавсем сиксе тухман. Кӑлтӑксемсӗр пулмасть. Ӗҫ вырӑнне ҫӗнӗ ҫынсем килсен йӑнӑшсем тухкалани те сахал мар пулкаланӑ. Ку е вӑл оборудовани тӗрӗс мар ӗҫлесе кайнӑ. Предприятинче ӗҫлекенсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Апла пулин ҫакӑнпа ҫеҫ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакӑн йышши тӗрӗслевсем малалла та пулӗҫ терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.